Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Paj Ntshua Xeem Hawj, kuv yuav los tham kuv ib zaj neej neeg rau peb mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Txawm hais tias kuv hais tau qhov twg tsis zoo no los thov nej zam txim pub thiab. Muaj ib hmos ces lub sij hawm ntawd twb lig lig lawm, thaj tsam li 12 moos ntawd lawm, ces kuv tseem tsis tau pw. Ces muaj ib tug hluas nraug nws cia li sau ntawv tuaj hais rau kuv hais tias, nyob zoo os leej muam, koj tseem tsis tau pw thiab los? Twb lig npaum no lawm. Ces kuv txawm teb rau nws hais tias, aw, kuv tsis tau pw thiab os. Koj ne, ua dab tsi ho tsis tau pw thiab? Ces nws sau tuaj hais tias, yog koj tsis xav li cas no, kuv hu nrog koj tham puas tau? Ces kuv thiaj teb rau nws hais tias, tau kawg mas, tsis ua li cas li os. Ces nws thiaj li hu tuaj rau kuv, ces kuv thiab nws thiaj tau sib tham. Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, nyob zoo os tus muam, koj nyob rau qhov twg thiab koj lub npe hu li cas, xeem dab tsi? Ua li cas kuv saib zoo li koj muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam ua luaj li, es muaj dab tsi puas kam qhia rau kuv paub thiab na los? Kuv thiaj teb rau nws hais tias, kuv nyob zoo kawg, kuv lub npe hu Paj Ntshua, kuv yog xeem Hawj, kuv nyob rau sab Nus Hais. Kev nyuaj siab xwb ces muaj ntau tsav ntau yam tsis paub yuav pib thiab yuav hais li cas tuaj li os. Ces nws thiaj li nrog kuv tham ntxiv thiab wb thiaj li sib sib tham los mus tau ntawm 3 moos yuav kaj ntug lawm. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, twb lig lig lawm es wb pw os yom, tsam kaj ntug tag kis muaj hauj lwm yuav mus ua thiab, kuv los tseem kawm hauj lwm es niaj hnub mus hauj lwm thiab. Nws thiaj li hais tias, ua li ntawd mas ces mam pw zoo koj. Kuv teb nws hais tias, aw, li ntawd nawb. Kuv thiaj tua xov tooj lawm. Ces tag kis ntawd xwb nws twb rov qab sau ntawv thiab hu tuaj rau kuv dua. Nws hais tias, nyob zoo os Paj Ntshua, yog hais tias koj tsis xav li cas no, koj puas kam txais kuv ua koj ib tug hluas nraug, los yog koj ib tug hlub, los nyob ntawm koj ib sab daws koj txoj kev nyuaj siab thiab os? Kuv teb rau nws hais tias, tau kawg os, koj hais yeej zoo tshaj plaws lawm os, tab sis kuv thov txim, kuv tseem tsis tau xav muaj tus hlub los yog hais tias pib txoj kev hlub nrog leej twg li, vim kuv lub siab ntawm no nws tseem mob mob thiab tseem so tsis tau txaus, es kuv thov txim os. Es cia wb ua phooj ywg, txoj kev phooj ywg ua tso tseg nyob rau ntawd. Lwm hnub yog hais tias koj thiab kuv wb ho sib nkag siab no los wb mam ua nkauj ua nraug mus, ho yog tsis sib nkag siab no los ces wb ua phooj ua ywg li no xwb nws yog ib qho zoo tshaj thiab tsis muaj txoj kev sib tu siab os. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, los, es kuv txawm hais npaum twg los koj yeej tsis kam txais kuv ua koj ib tug hlub li ntag. Li ntawd los tau mas, ces kuv mam li ua koj ib tug phooj ywg nyob nrog koj li no, hais lus txhawb dag txhawb zog rau koj, es muaj dab tsi los koj hais qhia rau kuv thiab. Dhau ntawd lawm nws thiaj li ua kuv ib tug phooj ywg zoo. Kuv yeej tsis tau xav hais tias kuv yuav nyiam thiab yuav hlub nws, kuv tsuas xav hais tias ua phooj ywg nyob tso tseg rau ntawd. Lwm hnub yog mus tau los mam ua nkauj ua nraug, mus tsis tau los ces ua phooj ywg xwb. Kuv tsis npaj lub siab hais tias yuav pib kev hlub nrog leej twg li. Ua ntej thaum ib tug neeg twg nws yuav nkag tau los nyob hauv kuv lub siab, nws nyuaj heev thiab siv sij hawm ntev heev li. Txog thaum uas nws twb tau los ua kiag kuv tus hlub nyob rau hauv kuv lub siab lawm, kuv yuav tshem nws tawm nws ho yog ib qho nyuaj tshaj plaws li. Vim hais tias kuv yog ib tug neeg lub siab ruaj khov heev, thaum tau hlub leej twg lawm ces hlub tiag tiag yeej tsis thim rov qab li. Tom qab ntawd wb sib tham los mus tau li ib ob lub hlis, kuv mam li swm nws thiab kuv mam li paub txog nws txoj kev zoo thiab nws lub siab zoo. Thaum ntawd los wb yeej tsis tau sib ntsib tsis tau sib pom, tsuas yog tau tham lus sau ntawv nyob rau hauv WhatsApp thiab nyob hauv Facebook xwb, yeej tsis tau sib pom tsis tau sib cuag. Koj pom kuv ces yog hauv tus duab, Kuv pom koj ces tsuas yog haus lub xov tooj zoo li ntawd xwb los wb yeej ntseeg ntseeg siab thiab wb yeej cia siab rau wb txoj kev hlub. Dhau ntawd los wb thiaj tau sib sau ntawv thiab wb thiaj tau sib tham los mus zoo heev li lawm. Nws thiaj li los ciaj ua kuv ib tug hluas nraug, kuv los thiaj los ciaj ua nws ib tug hluas nkauj. Wb thiaj tau ua hluas nkauj hluas nraug sib tham sib hlub los zoo kawg nkaus li. Lub xov tooj wb yeej tham txhua hnub txhua hmo, caw xov tooj caw tau lub sij hawm txhua txhua hnub. Nws ua dab tsi los kuv yeej paub, kuv yeej pom tag. Kuv ua dab tsi los nws yeej paub yeej hnov tag. Txawm hais tias mus siv chav dej xwb los lub xov tooj yeej nrog nraim yus nqa mus. Yus yeej paub hais tias nws nyob li cas, nws noj li cas, hnub no nws ua dab tsi. Lub sij hawm ces nws yeej muab tau rau yus txhua txhua lub caij nyoog. Txawm nws yuav tham dab tsi los nws yeej thaij duab tuaj tib si rau yus saib txhua nrho. Wb yeej sib tham los zoo heev li lawm, tab sis ho kuv lub siab ntshaw rub rwg hais tias nyob tsam muaj ib hnub twg nws niam nws txiv luag tej ho yuav tsis pub kuv tham nws, los yog tsis pub nws tham kuv, vim hais tias nws tseem yog ib tug tub hluas, ho nyob li ntawm kuv ces twb muaj ib zaug neej los lawm. Kuv yeej qhia ncaj qha thiab qhia dawb paug hauv kuv lub siab tuaj rau nws hais tias, koj tseem yog ib tug tub hluas ho kuv twb tsis yog lawm, es tsam koj hlub kuv tsis kawg thiab koj tsis nyiam kuv tiag, koj txhob lam dag kuv nawb. Nws hais rau kuv hais tias, tej ko kuv tsis tau xav li cas, thiab kuv yeej hlub koj nyiam koj tiag tiag hauv kuv lub siab tuaj lawm. Yog koj txaus siab rau kuv, tej ko tsis muaj teeb meem dab tsi. Leej twg txawm yuav hais li cas los kuv tsis quav ntsej. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, yeej yog los mas, tab sis koj tseem yog ib tug hluas nraug xwb, es tsam kuv tsis phim koj lwm hnub koj tsis xav hlub kuv. Wb thiaj li sib tham sib tham los mus ces nws kuj hais thiab nws kuj lav ntau ntau yam rau kuv kawg nkaus li. Tom qab no wb sib tham los mus zoo zoo lawm, ces nws niam thiab nws txiv lawv ho tsis pub nws tham kuv, vim yog ib leeg nyob ib qho es luag tsis paub yus, ho yus los tsis paub luag, ces luag yuav xav hais tias yus yeej txom txom nyem thiab yus yog neeg tsis muaj niam muaj txiv, ib tsam yus yog neeg tsis zoo, yog neeg tsis tsheej haj, yog neeg ua laib ua lees, ho yus tseem muaj ib zaug neej lawm thiab, tsam yus yog neeg tsis tsim txiaj tsis zoo, es tsis pub nws tham kuv. Ces kuv thiaj tu tu siab thiab kuv thiaj li quaj quaj, ces kuv hais rau nws hais tias, lawv tsis pom zoo koj tham kuv ces koj ua ib siab nag mog. Koj yog lawv ib leeg me tub xwb es koj kav tsij mog lawv lus. Vim koj niam koj txiv lawv muaj koj ib leeg tub, lawv cia cia siab rau koj lub neej yav tom ntej, es koj mus yuav tus lawv nyiam thiab lawv xaiv, es koj lub neej thiaj zoo, lawv thiaj xav hlub koj thiaj xav pab koj nawb mog. Ces nws los yeej quaj quaj thiab tu tu siab kawg, nws hais tias, yog tiam neej no kuv ua neej nrog tus neeg kuv tsis nyiam thiab kuv tsis hlub xwb, es kuv yuav ua cas ua lub neej mus txog thaum twg thiab yuav ua cas ua lub neej nyob khuv xim. Kuv tsis xav kom kuv tau txais txoj kev khuv xim li. Ua nkauj ua nraug zoo ua luaj no thiab sib nco npaum wb no lawm es koj txawm yuav tso kuv tseg tiag tiag li los? Ces nws quaj quaj kawg thiab, ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, koj txhob quaj thiab koj txhob tu siab, tsis yog kuv tsis hlub koj, kuv hlub koj kawg tab sis kuv lub meej mom tsis phim koj, es thiaj li muaj hnub no los kuv tsis tu siab, vim kuv yeej yog neeg txom nyem thiab kuv yeej zoo ib yam li qhov lawv hais. Es txawm leej twg yuav hais li cas rau koj los koj nco ntsoov hais tias koj thiaj paub kuv, kuv thiaj paub koj. Kuv lub siab lub ntsws ho kuv lub neej txhua tsav txhua yam koj yog tus paub tag nrho. Tab sis lawv tsis pom zoo, koj los tseem nyob qab tswj hwm ntawm lawv thiab ces yeej tsis paub ua txoj twg es koj txhob tu siab rau kuv, es kuv yeej hlub hlub koj kawg li os, tsis paub ua zaj twg. Ces nws quaj quaj thiab nws tu tu siab kawg. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias ua ib siab rov qab mus tsev nawb mog, es koj txhob tuaj nrhiav kuv, es koj mloog lawv lus mloog lawv hais, koj lub neej yav tom ntej thiaj zoo, lawv thiaj xav pab koj, lawv thiaj nta koj. Yog koj hlub kuv ces lawv cem cem koj hais tias koj tsis mloog lus, koj tsis tsim txiaj, koj yog lawv ib tug me tub tsis zoo. Lawv yuav muab koj cem, lawv yuav muab koj txiav tu nrho, koj yuav tsis yog lawv caj lawv ces, es koj ua ib siab neeg mog. Ces nws thiaj quaj quaj, ces zaum ntawd nws thiaj mus tsev lawm. Ces kuv txoj neej neeg yog txoj kev tu siab, ib txoj kev hlub ib vuag dhau ntawm kuv. Muab tham los rau tseg xaus li no xwb, txawm hais tias ho tham tau qhov twg tsis yog thiab qhov twg tsis zoo no los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Es tu tu siab thiab kho kho siab es lam muab coj los piav ua lus paj lus cua rau peb mloog saum huab saum cua no xwb. Yog hais tias leej twg mloog tag lawm no los ho txhob xav li cas, txhob ntaus nqi phem, ho txhob thuam. Peb ua neeg nyob yuav ib leeg muaj ib txoj hmoo, xyov leej tom ntej yuav zoo yuav phem li cas los yeej tsis paub txog. Es yog hais tias leej twg ho muaj ib txoj kev hlub tu tu siab ib yam li ntawd thiab no los ho txhob tu tu siab thiab los nrog kuv mloog ua ke lawm los tsuas thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam sib ntsib dua lwm zaus.